Malawi Today. Kwavuta kuno, kwavuta kuno. Manguluti versus Chithyola. Kwavuta, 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 kwavuta. Nkhota imeneyo, anyamata akugenda na polisi apapazamakana. Kwavuta kuno, sakumufuna anthu Chithyola. Nkhani yonse kuti msonkhano wa ndale omwe unakonzedwa ndi nduna ya zachuma a Simplex Chithyola Banda wathera mmalere ku Nkhota mboma la Kasungu patayambika chipwirikiti. Pa msonkhano uwu ndunayi imafuna kukhazikitsa mfundo zokopera anthu pa kampeni, kapena kuti manifesto, pamene akufunisisanso kukalowa ku Nyumba ya Malamulo pa chisankho cha pa 16 September. Chipwirikitichi chinabwera pamene anthu osadziwika bwino anayamba kugenda miyala kwa anthu omwe anabwera kumwambowu. Apolisi anakhesa utsi okhesa misonzi kwinaku achitetezo achipani cha MCP akuyithawisa ndunayi ku mvumbi wa miyala yomwe imabwera molusa ngati matalala. Pakadali pano sizikudziwika chomwe chinayambisa chipwirikitichi, ndipo apolisi sanasimikize ngati pali munthu amene wamangidwa pokhuzidwa ndi nkhaniyi. Izi ndi mmene zakhalira ku Kasungu, makamaka ku Nkhota kumene ndi kwawo kwa a Simplex Chithyola Banda amene ndi nduna ya zachuma. Kumeneku aona mazangazime ndithu, ndipo ka video, ka clip kamene takuonesani kaja ndi kamene kakusimikizira zimenezo, komanso kena ndi aka. Tsanja ya Chithyola ni imeneyi, yatha. Anyamata okwiya atentha anduna zachuma kwawo kwenikweni. Achoka chothawa, magalimoto aphwanyidwa, moti newo magalimoto sinakwanitsa ojambula pachifukwa kuti ndinali kutali uthawa. Teargas akasati maseya anabwera okozeka teargas, kusonyeza kuti anadziwa zoti kunoku anthu sawafuna, moti anthu mwaonoko ngokwiya. Tsanja ija, galimoto zawo imba amata mu black shirt kunotu akumana nazo amene wacha zedi ndithu. Zochitika kuno kwa Nkhota zimenezi, ndekayationa zotani? Mmenemo ndi mmene zathera ndithu ku Nkhota ku Kasungu kumene ndi ku constituency ya Simplex Chithyola Banda, nduna ya zachuma. Nkhani ayitsimikizanso tu pa tsamba la Facebook la Zodiak kuti inde, nkhani yachitikadi ndithu, sinkhamba kamwa chabe. Nduna imeneyi yayenda chothawa, achita choyithawisa, makamaka ku miyala imene inavumba komanso anthu kugenda ndithu kumeneko. Koma chodziwikanso china nchonena kuti ndunayi sikuti inapita yokha kumeneko, inapitanso ndi alendo osiyanasiyana amene amakawathandizira kuti akapange launch manifesto yawo imeneyi. Mwachitsanzo, a Lawrence Chakakala Chaziya amene anali ngati mlendo olemekezeka ku mwambo umenewo, komanso a Minister of Lands a Deus Gumba, osayiwalanso a Ken Msonda omwe ndi wachiwiri kwa ofalitsa nkhani mu chipani cha Malawi Congress Party. Ndithu mmenemo ndi mmene zathera ndithu. Kosaka mavoti kapena kuti kokhazikisa kampeni manifesto, ayenda chothawa ndithu amenewa a Simplex Chithyola Banda. Koma funso nkumati, zimenezi zikutanthauzanji? Ena akuti Chithyola kwawo kuja sakumufuna, ndi munthu wozikundikira, wankhanza. Amenewa akuti tanthauzo la zimenezi ndilonena kuti kwawo kuja sakumufuna, iwowa akunena kuti ndi munthu wozikundikira ndiponso ndi wankhanza. Iwowa mukuona kwawo akuona choncho. Akuti, "So MCP being stoned pa home, wonders shall never end." Tionenso ena apa kuti, "Na next time please don't miss the target, aseno pakwawo." Anthu akuwauza kuti next time asadzachitenso kuphonya iyayi, azagende zenizeni, aseno pakwawo, kugendedwa pakwawo pomwe. Amenewa akuyankhula motero. Tiye tione wena akuti chani, makamaka pa zatanthauzo la zimene zawachitikira Simplex Chithyola Banda kwawo ku Kasungu. Awa akuti zazii basi, who can vote for Chikangawa government? Ndi aseka pamenepo. Akuti signs of the end of time. Amenewa akuyankhula motero mukuti ichi ndi chizindikiro chakutha kwa nthawi. Ena akuti Joe Manguluti will carry the day uko. Simplex Chithyola Banda akupikisana ndi Joe Manguluti kumeneku ku Nkhota, kuKasungu constituency imeneyi, ndi munthu amene akupikisana naye. Nde awa akunena choncho kuti mmene akuonera mmene zilili zinthuzi, aChithyola akukapuma, akulowa pa mpando umenewu akhale a Joe Manguluti. Ndithu mmenemo ndi mmene zikukhalira. Akuti people are tired amwene, let's not joke with hungry lion. Amenewa akutero ndithu, osamasewera ndi mkango wa njala, anthu atopa ndi mavuto azaoneni amene ali mdziko muno. Ndithu imeneyo ndi comment ya mkulu ameneyo. Tiye tipitirire kuona ma comments mwam'mangum'mangu ndipo mothamangira nthawi. Ena akuti Malawians are not showing teeth this time. Akuti Amalawi sakusekerera, sakuonesa maso, sakuonesa mano rather, pa zinthu zopanda ntchito. Ndithu Amalawi analusa. Akuti I don't know if we have finance minister here in Malawi. Iwowa comment yawo ndi imeneyi, akuti akudabwa ngati ifeyo tili ndi nduna ya zachuma malingana ndi mmene chuma chathu chagwera, ndizodabwisa kwambiri. Kotero sakuona chachilendo anthu kuagenda andunawa, chifukwa kwa iwo akuona kuti ife tilibe nduna. Ena akunena kuti a hungry man is an angry man. Ndithu munthu wa njala amakhala wokwiya zedi. Kumeneko ndikuyankhula kwa mkulu ameneyo kuti munthu wa njala amakhala okwiya zedi chifukwa choti njala nchilombo, njala nchinthu chopweteka kwambiri. Imeneyo ndi comment ya mkulu ameneyo. Tione comment yathu yomaliza, kunena kuti when the government is going, there are always signs. Akuti boma likakhala kuti likusanzika, kuti likupita, likuchoka mboma, pamakhala ndithu ma sign, pamakhala zizindikiro kuti boma ili likugwa. Ndithu kumeneko ndikuyankhula kwa mkulu ameneyo. Nde zambiri takamba, zambiri zakambidwa, tamva maganizonso a Malawi ena mmene ayionera nkhaniyi, kuti ili ndi tanthauzo la zonsezi. Makamaka kugendedwa kumene sichachilendo ayi, koma ndikusonyeza kuti anthu sakufuna ulamuliro umenewu wa nkhanza, ndipo anthu sakufuna aChithyola Banda ku kumeneku ku Kasungu. Kumeneku zavuta ndithu. Iyi ndi nkhani imene timafuna tikudziwiseni zomwe zachitika ku Nkhota. Fikira nthawi ina, mwakoma nonse, zikomo.